Virus dan bakteri dapat ditularkan ketika seseorang sedang batuk atau bersin. Etika batuk dan bersin yang benar dapat mencegah penularan virus dan bakteri, serta membuat orang-orang di sekitar kita merasa nyaman. Berikut etika batuk dan bersin yang benar. Saat kita batuk dan bersin, terjadi pelepasan virus dan kuman dari saluran pernapasan. Virus dan kuman tersebut akan berada di udara bebas dan dapat merugikan kesehatan orang lain di sekitar kita. Tujuan etika batuk dan bersin adalah untuk mencegah penularan penyakit melalui udara bebas seperti TBC, influenza, pneumonia, difteri, dan lainnya, serta membuat orang di sekitar kita nyaman. Berikut cara batuk yang salah yang biasa kita jumpai. Batuk tanpa menutupi hidung dan mulut. Menutup hidung dan mulut dengan telapak tangan. Ingat, ketika batuk dan bersin, jangan menutup dengan telapak tangan, karena akan dapat menularkan bakteri dan virus ketika menyentuh benda lain. Ada 4 langkah dalam etika batuk dan bersin yang benar. Saat kita batuk dan bersin, tutup hidung dan mulut dengan sapu tangan yang bersih atau tisu. Segera buang tisu yang sudah terpakai ke tempat sampah. Ketika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam untuk menutup hidung dan mulut Anda. Lakukan cuci tangan setelah batuk dan bersin. Selanjutnya, gunakanlah masker ketika Anda terserang batuk atau flu. Mari kita tinggalkan kebiasaan yang salah. Mari kita budayakan hidup sehat dengan melakukan etika batuk dan bersin yang